kisu chukti sidi tong, chukti khai tong, chini bisingo bo tongbai abo hai. Chini bisingo bo tongo abo hai. Hingke post to chwng kotor ya, ble post to kotor ya, ani gari, EM hwnwi norok khwnano bo kotor tikle hingke ani bo kichu ya. Khwnano ani abo agini kwcham gari chamo ang bui ma tongla. Obo permanent ya, permanent jeta chwng nangmani abo khe constitutional solution. Abo jokhon permanent thani chini joto permanent chwng ang chini joto ni samung. Nini nata no kaham tongnani, bwsani kaham chakri, nwng kaham khe business khainani, nwng contractor khainani, nwng chakri khainani, farm khainani, dukan khainani, chwng tongo, norokni loge chwng tongo. Norokni loge chwng tongo. Bebak khainani norokno je norok sanmani chwng khainai, ekmatro constitution solution ni chwngna abo 6 mas ni nasingnani nango. Iko chwng tabuk loan ni bagwi bwswk khe chwng tabuk tubui phaikha. Ani ARD department khe ang khe tabuk training si sengri kha, first batch paikha. First batch khe khaini thwnamani tini aro PO saka 126 jona kaisa application khaikha, dakti sono training khaidi loan nanani bagwi chwng khai tongo. Oborok chwng khai tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino bwskango uasao, o Mungia kami uasao, Omorpur o, Akhungo, TPF rokno ang Tipra Motha thumbo. Ani yak khe bisi TPF rok, mane joining khainai bo, borok khe ang ma thangna, thangwi join khai ma phago. Hingke kok hingke hai se, chwng CPM bai BJP National Party bai chini Tipra Mothani pathokno chwng jemon bujima hai buino chwng norok sikla rok, bwrwi rok, norok ma bujiya o samungno workshop ni bar bar, bar bar, one day seminar ni bar bar, bar bar khaimani hingke o different buji khai kheno tei bo tei jaga ni loriya Tipra Motha sibono ya karwi bo bubagra ya karwi thangwi ya jodi no bo constitution solution jodi bo buji kha khe tamo bo constitution solution. Dada chwng se aphuru ba saka ang aphuru o. Aphuru ba saka chini leader rokno Mungia kami o. Koyekta udahoron dikhe borok bujinai. Koyekta udahoron dikhe hai. Chwng tabuk kaisa bill tubumani. Bill, mane ain. A ain khe tamo? ADC election ni vote, ADC ni election ni vote no lekha na dikhe ADC bisingo lekha na nangnai. Kendro ni ADC election no thangkha khe chwng bono ma lekha Chakma gata khe ADC ya. Obono Mungia kami sumono ma lekha nai. Obono ma lekha nai. Abo chwng bill tubu. Tei kisa tamo bill tubu chwng village committee ni election no. Phatarni, o village committee ni le phatarni village committee ni borok rok phai election ni agent wngwi manglak, vote ni agent wngwi manglak, a elakani borok ma wngnai, abo se. Village committee ni election ni leader Kalyanpur ni khe porinai khalai Kalyanpur rogo. Tamni ADC ni bisingo le khlai wngna na? Kalyanpur ko jodi ayang tei bumung rok la khati tong Kalyanpur khai le sonai hingke nomination tei le khamani borok jodi la khati tong le Kalyanpur o. Chini borok habi mai ya mai. Uma Shankar Debbarma. Khna khna tabuk si MDC. Borok bacha, bo bacha. Choni lama bacha chini MDC. Wansa rok bai aswk khe kas rwjak kha. Aro bishal borok. Vote le kono nangnani nai tongkha, kono hap le swijak liya. Ani mayo tongo, ani SDM. Tiphani borok. O bwrwi bini soita na bwrwi. Bwrwi bwrwi police klanwi bono oko khai kono rokom dai bisi bo abo bini ma hawi ma. Bishal borok khai ang ke ma songkor choli lagi. Aboni bagwi chini bhobishoto chini bill tubuna nango tamo ei lekhamani rok. Village committee lekhamano ADC bisingo ma lekhanai, ADC bisingo ma lekhanai hwnwi ADC tei village committee aboni bagwi chwng bwskango je chwng bill to village committee conduct of election Fourth Amendment Rule 2021. Tabuk pathor tongnani Tipra Motha bai BJP, CPM. CPM 34 bosor chalakha, 35 bosor ADC o sorkar chalakha. O borok hamya. Tiprasa no hamjakya, Tiprasa rok hai khe tang thu. Tini basinai thangwi nwngwi chwng si desh o swnamnai, chwng si hodano swnamnai, jati upojati mungwi tongkwthang tongnai hinwi rok. Aboni khaimano thwngya jera rajya sorkar bo CPM, o bo CPM, ADC bo CPM, khlai maya, khlaiya. Aboni bagwino Maharaja Tipra Motha bai National Party bai chini India. Media. That is very important. Important hingke bill ni kotha Village Committee maintain and register of ordinary resident rule 2023. 10 din kok saina nangnai chwng obo chini council obo tamo chini Tripura o tamo council chini haphaiya. Khoroksa chini haphaiya Tripura o ayang nangni. Chini borok bo haphai o kol kol ma haphai kol kol mane Chakma no. Naidi thani bol sala. Sinamo no naidi Chakma bo haphai. BJP rok Somulal Chakma ta khai tong. Norok, norok thangnai samungo, samungo tamni bagwi chini Hongso Kumar Tripura yakarwi phai. Hongso Tripura yakarwi phaimani karon hingke o jala nai tongmaya, siri de tongdi, nai siri tongdi hijak o. Abono bar bar se abo sir Hongso. Bo nai tongmaya. Duino aboni bagwi chini ADC, tabuk chwng rules tubukha. Nini ADC village bisingo, nini bisini bisingo sabo thwikha, sabo achaikha, hatani sabo hapaikha, khibong kolok da hapai, kormo da hapai, bukung kolok da hapai, nwng si register khaidi, aboni power village committee ni chairman, sub zonal ni chairman ni thani chwng maintain ni bagwi obo bubagrani Tipra Motha. Tei kisa chwng bill tubui tongo. Chwng tabuk green tax manai sara Tripura. ADC amchaio gari hapkha hingke no bo tax manai chwng. Tamni tax? Green tax. Chini buphang waphang rok tongmani, norok huk, huk chari ang khaimani chini ADC o gari chalogwi. Salo waisa, jekunu ADC amchaio hapkha hingke no norok green tax manai ADC ba. Aboni revenue chini ADC o phainai. A green tax, naidi sara Tripura chini ADC o hapmani lamphra bo se kwbang tongo. Lamphra bo se kwbang tongo ADC o hapmani lamphra. Borok bo abo, sabo babo kaso kangkhe bo. Yang Chakmagada ni thangkhe ayang kaisa Ambassa ni ada o nangnai. Yang twi o phi thangkhe nangnai. Yang bagwi to kono saiya. Yang kona no phachi khe rina si chakri kha. Obo hai, yang bahai no mani, hai khai green tax ni bagwi chwng tabuk bill swnamwi tongo. A green tax sabo Meghalaya no rok khna Meghalaya no tamo. Arunachal o thangdi, obo thangdi, Mizoram o thangdi, chini oro thangdi, hai chakri, rail bai bo thangya, gari joto thangdi, joto. Aboni bagwi chwng tabuk green tax khainai, sabo collect khainai. Aboni bagwi ADC police chwng tabuk dakti dakti nangwi tongo. 8 din kok salai paikha, tai 2 din hingkhe chwng November ni pore khe chwng tabuk no chwng nasinai. Joto bai lakh khabai no chwng tabuk. Abo 1997 bisio, 1997 bisio Rajyapal abono approve khe kwlang thangkha ki norok 10 din council o kok salai kha hwnkhe rule recruitment bo already wngwi thangnai, aboni pore khe norok recruitment khainani bagwi chwngno rang san hordi, chwng rang rohornai, norok ADC police na hwnkhe. 1997 bisini simi ADC o CPM tongmani salsa phano kok salaiya. Salsa phano kok salaiya mane Tiprasa no police na, Tiprasa no police na ridi. Tiprasa rok police na hwnkhe, borok tabuk lakha, ulo khe borok silai nanai, borok tei silai koknai. Hai hwnwi mwthangwi rijakha, CPM rok joto allow khailiya. 97 ni simi 2021 jora waisa phano discussion khaijakliya, eba chwng ba chai tongkha tei chwng phaikha, tabuk 8 din paikha, tabuk tei 2 din chwng lagu khainai, buni thina aknai. Obo wngkha tabuk chwng bubagra samung khai tongmani, chwng samung khai tongmani. Chwng puila khaio, executive committee jokhon chwng puila khaio, a law ni secretary sabo tongmani saiman, ADC o. Chini oro Tripura o ADC o law ni ain swnamnai secretary se wansano se apotni tongo, wansano. Hwnkhe ba, ni chini o customary law o boro boro wansano bachai bagwi ain swnamnani lekha. Joto ain no wansano chanai na hamwi ain swnamo. Abo chini executive committee o police naharnani, lakha bai police naharnani, abo bill tubunani hwnmani puila ni dino, puila ni executive committee ani muitu tongo. Haino se a wansa bo secretary, bo age chairman bwskango khe achuk wngkha, tabuk chini law secretary achuk bahai. Bo tamo sa, রাজ্য সরকারের বন্দুক বালা পুলিশ, পুলিশই তো আছে, ADC police দলের দরকার কি? অথচ চাকরি পাইয়া কোনো এক্সটেনশন পাইছে, 1 লাখ টাকা কোনো বেতন নাই কোনো রাজ্য সরকার ADC CPM রোগান। আর সে বয়সী চলো, হাই সানাই, চিনি গুলাম খাই বলে যে বয়সী তিপ্রাসা রনো, ADC police তাহনা দিন যে 2 দিন পিছিয়ে লাখ ফিরি চাকরি নিতে। Ei abo hai khe chwng step no chwng kaham tei. Aboni bagwi no chini protekta step chwng kaham khe khai tong, norok sikla rok sinani dorkar, YBA rok sinani dorkar. Je chwng tabuk bubagrani team, bubagra bahai khe samung tang tong, obono no sai man kha khe kokno nwng chini bodol no yakarwi bubagra sori hamya no yakarwi party o nini kokno dorkar khai glak. Akon bagwi. 1.5 bosor chwng kam kam khainai. Eko land use bill belai belai saiman rajya sarkar chwngno tam khaiya. Ani baba ni jaga 16 kani tongmani se ang joto kisu tongna ma sinai. Khaino se kaisa poribar. Rajya sarkar ain ni 3.5 ghonta se man sinai. Nwng sudu soima. Ani buma bupha kheto se awa kotorma ani jini kheto khai tongo se ang namjari khai manmani hingke matro 3.5 ghonta se bung khai mani. Obo boroni niyom chwng ADC o khaimani pore no a bill no cancel khai kha, ADC bill, ADC o chwng a land use bill no chalu khai mani. Obo chwng sina nangnai. Hingke borok bai chini different bai bo jagao abo National Party bai. O BJP, abo BJP IPFT, BJP IPFT ni golpo ba, o chalo ma sakai chini madam, ang pa asoi tongo, Gita asoi tongo, Gita to chalo ma sakai. IPFT bai BJP da member aphuru forest ni montri wngwi tongo. Forest department, naide, Khumulwngo buphang naikolnani, buphang kainai hingke, buphang kaita lama gandaro naikolnani. Nini oro joto ADC bisingo buphang rok tongo, nini nok gandaro nwng buphang kainai se tang kha khe abo rajya sorkarni forest rok tang kha. Abo phalwi rang rok joto rajya sorkar. O ADC ni lama o buphang kainai ADC sorkar kainai se. Karon swngmani hwnwi ta paijak kha hwnkhe, o mandaini je rajya sorkarni forest khe twlangwi thangwi sini o forest rok khe mwswk maya. Tar mane tamo ADC bisingni somosto forest ni tax chwng manani nangmani chwng maya. O bai khe chwng rajya sorkar no chwng sanna nanglak abo rang bikhari hai khaio. Chini professional tax, forest ni tax, khaching, son, buphang, ONGC, pipe bomani, nini gari hapmani, ei somosto chini tax, tabuk imbata tongmani, dulu dulu tabuk sara Tripura imbata kainwi ADC bisingo chwng tabuk naitugwi tongo. borokno. Chini ha sogwi mwnwi torka swnamani, ha kwlangwi mwnwi torka khaimani, ha kwlangmani, aboni tabuk pai pai hisab manwi chini Tiprasa rokno. O hai khe chwng khai tongkha. Aboni bagwi chwng tabuk Inani no forest empowerment khainai, forest no chwng notification. Je Tiprasa bisingni, ADC bisingni, forest reserve wngthun, RF wngthun, PF wngthun, somosto buphang song bani malik ADC haphang nai, ADC ni forest department nai. Abo se IPFT BJP sara 4 bosor ba bokrok hamya bokrok chini ma samani chini Tiprasa rok kaisa thangnai. Bo bai bo bill no bo khaikhe nwng khainai. Abo borokni bokrok se khaikhe. Aboni bagwi no tini Tipraland no haino saimaya, Tipraland ni kok se saimaya wngwi tini dami ba okhai mani ma khainai. Haino obostha hwnkhe chwng tabuk BJP rok ang se ADC ni bupha hinwi sai tongo. Bwskango nukha, ang kisa khe ang ba 5 mas ni se montri hinwi sai tongo. Nukha le bo Facebook o ang ba 5 mas ni se montri hinwi bwkhani kok sai tongo. Ang tei buini tabuk sa ang tei ang ba 5 mas ni se montri hinwi sai tongo. Kaje obo rok tabuk hai hai chakri nanai, hai nanai, obo rok chini sikla rokno, poltrika rok rwi misuse khai tongo. Kichu khai ya tabuk Bidhan Sabha bwskango tabuk VC election bwskango tabuk kichu khai ya. Chwng jodi abono chwng jodi thansa tongkhe, tabuk chwng 100 jona master chakri nano. Sat jona ani veterinary officer nano. Engineer chwng tabuk 54 jona engineer nanai, nurse 2 jona nanai ang tabuk, doctor tai soi jona nanai, borok ni doctor, driver tin jona nanai, tabuk nini blood bank ni bagwi nanai, ami nanai, nanai, CPM ni jorao khoroknwi chakri nangkha. Kaisa nainani tamo? Roster maintain khaidi hinjak Manik Sarkar bai. Tata Charan sajakha, chini Ranjit Debbarma bo sajakha, "Ei, chakri dile kintu 70 jona, Bangali rok twi bo tongkha 30 jon na." Hinjak khe ba, borok bo Tiprasa de, kotha nangjak le, chini ha o, chini area bisingo, chwng khe 30 ta chwngnai, borok bai 70 ta le, nunaya, na na ni. Abo sunai manya, chwng tabuk khai ya, ojana, tabuk just police committee bai khe nai, line, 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 ADC police, nini master tai ekjon, engineer, abo separate state, chini constitution solution wngkha khe, chwng je hinwi tongo, tamo separate chwng khai tamo, samung kwrwini bagwi chwng tabuk hai wnglai tongo, chwng je sikla rok, chini nogo nogo je sikla rok bekar tongpaio, jotono chwng samung ni phang se borok bo ya. Chwng alada rajyo mankha khe, alada state mankha khe, a jaga se tongo, amo bagwi no lekha bo nango, rwng bo nango, quality bo nango, bwkha kaham bo nango. Abo se chini cherai rokno tabuk tei misa drugs chai rwk rwk rwk, obo rokno sele bai bwtharmaya, ain bai bwtharwi manjak khe tabuk drugs bai bwtharwi. O drugs bai bwtharwi tongmani bo chwng ma kha sanai, abo bagwi sikla rokni thani kha belai kwbangma bukhuk songni mokol muktwi kwlaiya. Rang bwswk khe rang puisa tabuk nok nukhung kwmalai bai abo rokno chwng kothao manna hwnwi takhuk tei bukhuk. Chwng norok nukha, ADC haphang phaimani pore twi kwrwi no twi rikha, kombol rikha, rignai rikha, tamo siniya tongkha, se bubagra tamo siniya tongkha. Rang rilai mani chwng rang, ADC assistant. Jotono sakhamya ni hai khe, hai khe, hai khe, laijak khabe, laijak. Ai se lai tu, obo hai, obo tu mani ya ko le, chini officer ko ma so. Pa, obo khe le, kok ko mani ya. Obo no kha, o hani bwsa bai, hani bwsa hamjak bai mani la. Bui ya se na ke ta kha di he bui chini bai ke. Maharaja se phaina, o Maharaja se nono hamjago, chwngno hamjago ke, tei aro tei sabo kha nai, abo bai ni chwng toksa bini manma hai, je muchungmani khelai tongo, je muchungmani Tiprasa ni hamjagni bagwi chwng tabuk samung khelai manwi tongo, tabuk tei tongo. Tabuk Youth rokni important, sikla rokni important norok bujidi. Obono buji, norok bujima hai, kami kami o thangwi chini sikla rokno bujidi tongkhe, kokhono bono, kokhono bono bubagrano yakarwi Tipra Mothano yakarwi thangwi jagao thangya. O kok kisa norokno sakha tamo aswk no hambai.